Wel, na 2025 nos no a haya tanto diferencia cu 2024, nos cifranan ta mas of menos igual. Entre 350 y 400 caso y ta envolvi un 550 pa 600 menor di edad. Dus esaki ta e ultimo añanan ta basta stabil, esakinan ta e cifranan cu nos tin. Tin e tipo di maltrato tin un verschuiving, nos ta mira cu tin hopi negligencia, mayornan cu tin diferente tipo di trabou, diferente cantidad di trabou cu no por wak pa e muchanan. Nos tin tambe vooral parti di educacion cu ya a bira normal cu e muchanan mes por wak pa nan mes, nan por keda nan so y nos sa cu esey den e añanan aki no ta e caso. Muchanan mester di supervision y nan no ta haña esaki, di cual ta crea e oportunidad pa hopi cos sosode cu e muchanan, entre otro abuso pafó di cas pero tambe paden di cas. Negligencia ta ora cu como mayor bo no ta take care di bo yu. Esey por ta emocionalmente cu ta negligencia, bo ta cansa, bo ta ya cansa for di trabou, e di dos trabou cu bo mester draai of bo tin cu sosega pa bo bay di e siguiente trabou, bo no tin tempo pa e mucha, bo ta hinca un telefon den su man of un tablet, laga e mucha pa su cuenta of e mucha ta pafó, pero mayoria biaha awor aki nos ta mira cu ta paden e muchanan ta riba un tablet y nan no tin supervision di un adulto. Momento cu nos haña sa esaki, pasobra e negligencia na por ehempel, na scol e hendenan cu ta traha cu e muchanan aki ta mira cu tin negligencia, por ehempel, e muchanan ta bin scol cu cuminda of e pañanan no ta limpi of e mucha ta bin no baña. Nos conoce casonan cu na scol e mucha ta haña deodorante of e ta haña e oportunidad pa freshen up su mes prome cu drenta klas. Anto e ora ey nan ta haci melding. Nan ta traha, scolnan por ehempel ta traha, mester traha cu e meldcode, e codigo di proteccion, unda cu tin cinco stap cu nan mester tuma prome cu nan tuma haci un melding. Den e cinco stapnan aki nan por tuma contacto cu Bureau Sostenemi y nos por duna nan guia pa wak kico nan por haci pa drecha e situacion. Den stap number 3 nan mester tuma contacto cu e mayornan y papia cu nan esaki ta going on, con nos por yuda, pasobra cu nos ta sali di punto di bista cu no ta ba malo bo ta haci. Y ora cu e melding drenta, nos ta haci un investigacion chikito, wak si esaki ta berdad, kico ta going on. Si e mayornan nan ta wordo yama, si nan dicidi cu nan ta bin y nan ta traha hunto cu Bureau Sostenemi y e otro diferente agencies nan cu ta traha pa cu e bienestar di mucha, manera un tienda di educacion, e ora e ta bay den e loke nos ta yama vrijwillige kader. Si e mayornan ta bisa cu no, nan no ta de acuerdo pa traha cu nos, e ora ey nos ta mand'e den gedwongen kader, cu e ora esey ta pa directie voogdijraad.